Ke kan nou koz konmsa, nou rankont anou, nou pé kozé de shoz vréman ésansièl. Ébin, ou koné, nou libèr anou. Nou libèr anou de tout lé zapréansion, parske nou komans a konprann anou. On se konpran atravèr lot. Sé lot va dir aou kisa ou lé. Lé zafèr i devien, ou devien dépandan di zafèr, lé zafèr i devien dépandan de ou. Donk nou lé dan in relasion, nou lé lié ansanm, é nou la pèr ke sak nou la gagné, ébin, i sava. Donk nou tout, nou vé gard sa. É tout la bann lé vice versa, nou lé konplis. Parske nou vé fé égzis in vi ke nou vé gagné, mé tousa sou kouvèr d'in ipokrizi. Parske nou koné pa kosa i vé dir émé. Émé, sé koi, té ? Sé kan ou la pi bezoin de rien, kan ou demann pa pèrsone rien, kan ou lé lib de tout sak ou vé. Si ou vé in afèr, bin, la, ou parl avèk out tèt, la, out légoism, i vé in afèr, donn amoin. É la, mi di, sur la planèt, néna in bonpé de zafèr konmsa, parske nou rakont demoun kosa demoun i devré antann pou ke banna lé sédui. Donk nou sédui, nou di, amoin, sé ton prins sharman. Regard koman mi lé. Moin lé for, moin lé zanti, mi èm aou, ma fé tout pou ou. Mé anfin, poukoi i te di sa ? Pou t'akaparé dan son monn. Sa vé pa dir k'i fo pa viv ansanm, mé sa vé dir k'i fo ke tu konprenn qu'est-ce qui se passe pour ne pas te laisser embobiner dans la dépendance de l'autre. Otroman, ou sra dépandan, parske ou va kroir vréman ke sé le prins sharman. La, ou devien dépandan. Ou devien kaptivé par sak li di, par sak li fé. La, out tèt lé ipnotizé. Out sansasion lé kidnapé. Ou i èm le boug, ou i èm la fanm. É an fèt, ou la atash aou plito. Si ou regard bien, sé sa ke nou fé. Nou atash anou. É nou trap lé zafèr, nou vé gardé. É sé sa nou di nou i èm. Mé i èm koi ? Mé i èm sak ma la gagné. Ma la gagn in fanm, ma la gagn in lom. Mi sava marié, mi sava gagn in kaz, mi sava avoir dé zanfan é moin sra éré. Sé sa la kondision de lamour. Ou voi ? Nou i èm a kondision néna tousa dèrièr, néna tout nout léspoir, néna tout nout romans dèrièr tousa. É kan ou lé konmsa, bin, ou koné pa, ou anmèrd demoun. Eskiz amoin pou dir aou konmsa. Parske la, ou di, shéri, rès avèk moin, in, parske si ou sava, moin, mi fé pitié, moin la bezoin d'ou. Ou voi ? Donk, ou koné mèm pa ou lé antrin d'anmèrd ali la. Lès ali trankil. Sé sa nout problèm. Sé ke nou vé ke in ot i vien donn anou sak nou la bezoin pou èt kontan, pou èt satisfé, pou èt éré. Mé ou kroi ke sé sa le bonèr ? Sa sé in bonèr, i ariv, i repar. Sé éfémèr tousa. Koné ? Déza, sak nou apèl lamour dan se monn, lé éfémèr. Sé in tranzision mékanik ke nou kroi ke lé inportan, parske ladan, néna plin zafèr ki ariv osi. Néna in santiman de libèrté ladan osi, in santiman, mi di bien. Mé na poin la réalité. La réalité, sé ke ou kroi ke sa, sé liltim, sé le gran. É alor, ou atash aou, ou vé gardé. É ou kroi ke sé sa le pli gran zafèr ke ou la bezoin sur la planèt Tèr. Mé sa, ou la bezoin, sé sirtou de libèr aou de sèt anvi du plézir pou ke ou puis èt bien. Parske kan ou kroi, ou néna tout sat ou vé, ébin, rogard bien, ou va oir, ou va las aou. La romans, sé touzour pou in ti moman. Kroi sat ou vé. La romans, lé touzour sèlman in ti moman. Sa i dir pa. I dir sèlman kan la libido lé évéyé. Kan ou lé avèk in fanm, in om, zot i vé fé dé zanfan, lé la. Parske sa, sé in afèr natirèl. Donk, ou lé atiré, lé atiré. Mé apré, kan ou atash aou, tout lé problèm i komans. Lé problèm de ménaz, lé problèm de s'akordé ansanm, lé problèm de zanfan, lé problèm de loiyé, problèm de shien dan la kaz, tout sé problèm-la, i vien. Parske ou la atash aou a in afèr ke, an fèt, i donn aou in santiman de sékirité. I di, sa sé mon om. Ah, sa sé mon fanm, sa. Mon zanfan, mon larzan, mon kaz. Donk, ou na in éspès santiman de sékirité é ou vé ke sa i pèrdir toultan. Mé ou la baz aou su koi ? Pa su lamour. Ou la baz aou su in santiman de sékirité. Or, si ou yèm vréman, ou la pa bezoin de tout sa. Sa ou la bezoin pou trouv le plézir, sort aou de langois ke ou néna de ne pa èt an sékirité. Sa i èd aou pou fé sa. Mé kan ou yèm vréman la, bin, tout sa ou la pa bezoin. Ou yèm, sé tou. É sé kan ou lé konmsa ke néna la sékirité dan le koup, dan la relasion, néna de la sékirité a se moman-la, parske na poin pèrsone i vé pran in afèr shé lot. É na pi pèrsone lé ofiské. Na pi pèrsone i san ali prizonié de vouloir. Sé le vouloir de shakinn ki fé ke tout la bann i anprizone lé zin lé zot. Apré, i batay. Mé si ou vé pa rien, si ou atann pa rien, bin, pétèt ou va dir in ti pé pli lontan dan out relasion. Mé in relasion toultan antrin de batay, bin, o bout d'in moman, i pas o divors. É nou koné pa viv ansanm. Parske nou vé. A partir di moman ou vé, ou atann, néna de la rivalité. Nora poin de lamour. Nora in afèr ki resanm a lamour. Ou fé kroir, ou mèt tout lalbom foto mariaz su la sheminé, konm banna i mèt an Frans, ou isi su in zoli mèb antèk, ou mèt tout lalbom foto de la, avèk out limaz kan fine marié, la rob blansh é tout sa. É tout sa, sa la, ou yèm bien sa. Sé sa, ou rapèl sa, é sa i donn aou la sékirité. Ou néna dan out tèt in lanbians ki fé dir aou, até, mé sa, sé bien sa. É donk, kosa ou néna, bin, ou néna rienk la mémoir de sat ou la gagné. Kan ou la gagné tout se plézir, tout sèt romans-la, bin, sé sa ke ou gard dan out tèt. Mé apré, la réalité, ou vé pa voir. Sé parske nou viv tro dan léspoir, dan tout sak nou la émé avoir. É nou ramèn sa dan le prézan, nou di, chéri, mais est-ce que tu m'aimes comme avant ? Mé, an fèt, tout sa, nou lé antrin de manti avèk nou mèm. Nou fé kroir anou mèm ke le pasé lé vivab mintnan. Mintnan, tout i shanj, tout lé zafèr i shanj, toultan i shanj. É si ou aksèp de shanjé avèk tout sa la, ébin, ou lé kapab de viv avèk la sitiasion a shak instan. Mé si ou lé pa kapab shanjé la, bin, la sitiasion va vnir dézastré. Ou va komans batayé parske lé pi konm avan. Parske le trin-trin la, sak ou yèm bien fé viv la, bin, sé sa ki fé an sort ke ou akrosh aou, a out mémoir, a sat ou la véki. É sat ou la véki, sété la joi d'yèr. Mé zordi, la réalité d'zordi, i fo konpran ali osi. I fo aksèp, lash sat lé pa la, pou pran sat néna. É sat néna lé touzour dan kékshoz ke i ariv tousèl, konmsa. Toultan i shanj. Aksèp ali. Si ou la révéyé de movèz imèr, bin, aksèp out mari lé konmsa. Mé, ou voi, nou, nou di, bin, nou vé toultan i rès parèy. É parske nou néna dan lidé ke koman lé shoz devré èt, ke nou aksèp pa sat i ariv. É kan nou aksèp, ébin, nou néna sèt intélizans-la pou pas atravèr tousa. Otroman, nou va batay, té. Parske ou vé toultan shanj lot, ou vé kroir ke lé posib pou de kontrolé. É lé pa sa, nou fé tout in vi la, nou kontrol lézin lézot pou ke lot i rès a out gou. Lot i shanj pa. La di, aimez-vous, même après la mort. Mi sé pa ousa banna la tir sa, mé la di, èm aou apré la mor osi. Non, la, sa sé in afèr katolik pou anprizone anou dan in ti boit. Pou dir anou, sé konmsa, gard labitid, gard le trin-trin. Otroman, bin, la vi lé invivab. Otroman, sé pa sa la vi. Donk, nou lé toultan dan léspoir d'une vie idéale ki égzis pa. Mé nou la fabriké la vi idéal. É nou la di tout la bann, sé konmsa. Mé nou antrin mantir anou. Parske nou vé pa regard la réalité. É kan ou la regard la réalité, ou koné bien, sé pa sa. La vi, sé pa sa. Èl lé fé avèk tout sé zistoir, sé problèm, sé zannui, sé divors, sé machin, sé si. Mé dèk ou la vi sa, ou devien intélizan. Kan ou la aksèpté lot tèl ke li lé, pa konm ou i èmré, lès ali trankil, mé aksèp lot tèl ke li lé. Alor la, nora sak ou apèl lamour inkondisionèl.